Саламатсызбыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Ишембай телевидениеның Сәлам каналы тулкындарында ерлы бүләк тапшыруы. Һеҙҙең менән Хәнә Максутова. Котлауҙар программаһы һәр ананың шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм якшәмбе көндә иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Туған көндәр йылда ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне, бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһын алда көткәне. Хөрмәтле йыр, моң һөйөүсе дуҫтарыбыҙ, беҙгә өмөттәр бүләк итеп, хыялдарыбыҙҙы тормошҡа ашырған, ҙур еңеүҙәр килтергән 2023 йылда тарих биттәрендә ҡалды. Күңел йылыһы тылсым бүләк иткән яңы 2024 йыл килде. Һеҙҙең барығыҙға ла ныҡлы һаулыҡ, тыныслык, именлек, оло шатлыҡтар ғына кисереп йәшәргә яҙһын. Һәр көнөгөҙҙән көс, дәрт алып, ҡыуаныс, мөхәббәткә сорналып ғүмер итегеҙ. Яңы йылға беренсе аҙымығыҙ изгелек булһын. Аҡ бәхеттәр һеҙгә. Барығыҙҙы ла яңы йыл менән 2024 йылда ла беҙҙең менән бергә булығыҙ. Biz sababız məşəqqət tütməz kevek Həm olardı bitirirgə bir ömür yetməz kevek Dikildey şəğət dilləri Dikildey diki günə Şəğət tuğa ömür oldu Diki günə Sababız vaqtda sabağına Nime menen biz yeterbiz Ömürden azağına Dikildey şəğət dildər Dikildey tikine Şəğət huğa ömür oda Tiki dipkine Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға шығабыҙ. Атай, ябай һәм ҡыҫҡа ғына һүҙ. Әммә был һүҙҙә бала сағыбыҙҙың иң бәхетле һәм шатлыҡлы мәлдәре һыйған. Атайыбыҙҙы ерҙә тамырҙарын йәйеп ныҡ торған имән ағасы менән сағыштырыр инек беҙ. Ҡәҙерле беҙҙә шулай ғорур, мөхәббәт тип башлана был хат юлдары. Ошо көндәрҙә Ишембай районы Уразбай ауылында ғүмер итеүсе хөрмәтле атайыбыҙ, олатайыбыҙ, ҡайныбыҙ Абдрахманов Ишморат Ишмырҙа улы 70 йәшлек оло юбилейын билдәләй. Яҡыныбыҙ Ишембай районы Уразбай ауылында донъяға килә. Әрме хеҙмәтенән һуң әсәйебеҙ ошо ауыл ҡыҙы Нурия Тимербай ҡыҙы менән сәстәрен сәскә бәйләп, Мәләүез ҡалаһында төпләнәләр.
5 тиҫтә йылға яҡын татыу ғүмер итеп, 2 балаға ғүмер бирәләр. Әлеге көндә Ишморат Ишмырҙа улы 4 ейән-ейәнсәр, 2 бүләгә олатай. Хаҡлы ялға сыҡҡас, тыуған ауылында өй һалып сығалар. Әсәйебеҙ менән гөрләтеп донъя көтәләр. Ҡасан килһәк тә беҙҙе яҡты йөҙө, асыҡ сырайы, йылы сәйҙәре менән ҡаршылай улар. Яҡыныбыҙҙың ташып торған дәрт дарманы, ҡуйған маҡсаттарына ирешеүсән, ныҡышмал, был тормошҡа ғашиҡ кеше булыуы һоҡландыра. Ауыр саҡта һәр саҡ ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер ул. Йөҙөңдән гел шулай яҡты сырай китмәһен. Яныңда үҙеңдәй ихлас, тоғро, ышаныслы дуҫтарың һәм изге күңелле кешеләр генә булһын. Хөрмәтле беҙгә ҡаҡшамаҫ ныҡлы һаулыҡ. Балаларыңдың, йән-йәнсәрҙәреңдең изгелеген, шатлыҡ ҡыуаныстарын күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәрен кисереп, күңел тыныслығында, бәрәкәтле имен тормошта, тулы иман менән, оҙон, бәхетле ғүмер итеүен теләйбеҙ. Ҡәҙерле беҙ, ғаиләң өсөн һәр ваҡыт эҙлеп тораһың. Бер нәмәгә лә мохтаж булмаһын өсөн тырышаһың. Һин беҙҙе һаҡлайһың, ҡурсалайһың, яҡылайһың. Кешеләргә, беҙгә эшләгән изгелектәрең үҙеңә меңләтә әйләнеп ҡайтһын. Ҡәҙерле атайыбыҙ, күркәм юбилейың ҡотло булһын. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен. Бөгөнгеләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ юлдаш булһын тормош күгендә. Иң изге теләктәр менән ҡыҙың Гүзәл, улың Марат, кейәүең Рөстәм, килендәрең Гөлназ, Әлфиә, ейәндәрең Салауат, Таһир, Әлиә, Әҙилә, бүләләрең Әмир һәм Әмир. Хөрмәтле Абдрахманов Ишморат Ишмырҙа улы, 70 йәшлек күркәм юбилейығыҙ ҡотло булһын. Яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Улар һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ.
Зәңгәр экрандар янына якынрак Ишембай районы Ыткылауында яшәүсе Рәхмәтуллин Рәфис Минәхмәт улын сакырабыз. Яраткан кодабызды 55 яшьлек күркәм юбилей менән ысын күңелдән канакытлайбыз. Уга ныклы һаулык, исәнлек, гаилә иминлеге, балалар, ян-янсәрдәр изгелеген күреп, Хәбирә кодагыйбыз менән тагыла озын-озак вакыт шатлыктарда гына яшәүдәрен теләйбез дип язалар кодалары Илһам, кодагыйдары Рәсилә. Кодабызды яратабыз, хөрмәт итәбез. 2-5ле матур юбилейында уга тик уңыштар гына теләйбез. Кодабызның күңеленә шул тиклем күп яхшы сифатлар һыйган: акыл, мөләемлек, сыслык, изгелек, шаянлык, саф күңел, тормышты кешеләрде ярату уга тиңләшкә килә. Бер караштан кешене ылыктыра алырлык һәләткә ия ул. Уның кеүектәргә яшьтәр дә олы буында тартыла. Һәр вакыт шулай булып калкыда. Киләсе көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык хинистәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атканданга, яуган кардарга, килгән ядарга, аккан һударга хокланып, үткән гомергә үкенмәй, балаларыңдың һәм катыныңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алса кидле булып, озын-узак бәхетле гомер кисергә язһын. Ходай үзеңде сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тынычлыгынан айырмаһын. Йылдар япрактардай кыйылһа ла, гомер кәбәндәрен сарга ашык мәле. Артабында күңел матурлыгын, йөрәк йылыһын тугандарыңа, балаларыңа, кешеләргә өләшеп яшә. 55 яшь ул, ир-егет өсөн гомердән кап уртаһы гына. Тормышта үткән юлга һыгымталар яһап, киләсәккә яңы пландар корыр сак кына. Артабанғы йылдарыңда сагы хистәр, күркәм байрамдар һәм эргәңдә якындарың булһын. Һиңә һаулык, көс-куәт, суслык һәм дәрт теләйбез. Шуны онытма, кеше үзен нисә яшьлек итеп тоя, күңелендә лә шунса яшь. Календар халык уйлап тапкан әйбер. Һәр вакыт яшь, матур, дәртле булып кал. Парлап канат кагу еңелерәк. Тормыш эзе яңгыр итмәһен. Тормыш шишмәләре салтырап акһын. Мәңге-мәңге һава кипмәһен. Кояштыкы кебек булһын гомерең. Күзләреңдә нурлар һүнмәһен. Бүгенгеләй шат елмайган йөзең кайгы саткылары күрмәһен. Бәхеткәең охшаш булһын инде. Яңа яуган ап-ак кардарга иң якындарың йылгандар. Юбилейың менән котларга. Иң изге теләктәр менән Абдурахмановтар гаиләһе менән кызаң Илһам, кызагыең Рәсилә. Хөрмәтле Рәфис Минәхмәт улы, 55 яшьлек күркәм юбилейгыз мөбарәк булһын. Якындарыгыз сезнең менән һәр вакыт горурланырлык, бөтә йөрәктән хөрмәт итәрлек булһын. Әүдегезгә гаиләгезнең бәхетен күреп, куанырга гына язһын. Якындарыгыз һайлаган йырлы бүләкте кабул итеп алыгыз. Yüzüp bara, sakına tüzüp bara, yaşlık menen aralarda мәңгегә ödüp bara. Ağı dilinden gidip baram, yaşlıktan ötüp baram. Әкірінігіне yaşlığımdың yumğağın ötüp baram. Ağı dilinden gidip baram, yaşlıktan ötüp baram. Әкірінігіне yaşlığımdың yumğağın ötüp baram. Ağıyından qarıp baram, paraxot üstlərində, yaşlığım qalaşında, barğıla izlərimdə. Ağı dilindən gidip baram, yaşlıktan ötüp baram. Əkirinigine yaşlığımdın yumağağın
ötüp baram. Ağidilden gidip baram, yaşlıktan ötüp baram. Ekrinigine yaşlığımding yumağın ötüp baram. Ağidilden ağıp baram, hayrandar kalıp baram. Bargan hayın yırağayan, yaşlığım menen aram. Ağidilden gidip baram, yaşlıktan ötüp baram. Ekrinigine yaşlığımding yumağın ötüp baram. Ağidilden gidip baram, yaşlıktan ötüp baram. Ekrinigine yaşlığımding yumağın ötüp baram. Ekrinigine yaşlığımding yumağın ötüp baram. Дуслык, гомер биргән бүләк. Гомерләрдән артып калган ине. Алыс йындыз, якты йындыз кеүек, күнгә стәһин балкып янһаң ине. Әйе, дуслыктан да кадерлерәк, бигрәк хүз юк бит ул дөньяла. Шуңа күрә лә күп еллар үтәлә, күп мәгълүмат кала. Без дуслык дигән сүзнең төшенсәһен һәйбәт аңлайбыз. Бер касанда, бер вакытта ла дусларыбызны онытмайбыз дип башлана был хат юлдары. Ишембай районы Харгай авылында туып үскән классташтарыбыз Алтынбаева Нәфисә Кауи кызы менән Исхакова Фәнисә Фәрәх кызын матур гомер байрамдары, тауган көндәре менән ысың күңелдән кайнар кытларга ашыгабыз. Ак, изге күңелле кешеләр генә аппак карлы кышта дөньяга киләлер ул. Кыштың әни кардары табигатьтә үзенең сафлыгы менән нисек балкыта. Безнең кадерләребез дә үзләренең күңел нуры менән тирә-юньдә матурлай. Дусларына, тугандарына күңел йылыһын өләшә. 1979 елда Макар урта мәктәбен тамамланык без. Кызганычка каршы классташларыбыз араһы һирәгәйгәндән һирәгәя бара. Тормыш кануннары шулайдыр күрәһең. Исәннәребез аралашып, һирәк булһа күрешеп, бер-беребезнең хәлләрен белешеп торабыз. Кадерле классташтарыбыз, көндәрегез бүләктәргә, куанычларга, бәхеткә тулы булһын. Вакыт әлбиттә аяусыз. Әмма без һезгә уның менән дуслашуыгызны гына теләйбез. Үткән еллар өчен кайгырмагыз. Кыштар киләлә китә, кешенең эшләгән эше кала. Якындарыгыз һезнең менән горурланырлык, бөтә йөрәктән хөрмәт итәрлек булһын. Үзегезгә гаиләгезнең бәхетен күреп, куанырга гына язһын. Тагыла күп тапкырлар барлык тугандарыгызны, дус иштәрегезне тауган көн кисәһенә яюыгызны гына теләйбез. Без сезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Кадерле классташтарыбыз, һезгә аят көндәр, якты иртәләр, исәнлек һаулык, озын гомер, олы бәхет, шатлык куанычлар гына теләйбез. Киләсәктә лә бер-беребез менән күрешеп, һәр аткан таңга куанып, имен тормыш көтәргә насип булһын. Тормышыгыз матур, кояш кеүек якты, көндәрегез нурлы, күк йөзегез һәр вакыт аят булһын. Гомердә бит еллар билгеләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә, сәламәтлек, бәхет, куанычлар, юлдаш булһын һезгә гомергә. Йөрәкләрдән сыккан надлы һүзләр, күңелдәрдә булган саф хистәр, озын гомер, һаулык, шатлыктар, безнең йөзгә әйтер теләктәр.
иңизге кутлау сәламдары менән классташтарыгыз Фаяз, Рәфис, Фәнис, Нәкир, Гөлнур, Илмира, Гәнә. Харгай авылы кыздары Нәфисә Кавый кызы, Фәнисә Фәррәх кызы, классташтарыгыз һайлаган йырлы бүләкте кабул итеп алыгыз. Туган көндәрегез котлы булһын. Дөньялағы бары байлыктар Достарыма тиң түгел Ысын досты табу авыр Югалту гына еңел Ысын досты табу авыр Югалту гына еңел Достарым, якындарым Һәр вакытта кәрәк ярдәм кулыгыз Достарым, дус иштәрем Яндарымда булыгыз Достарым, якындарым Һәр вакытта кәрәк ярдәм кулыгыз Достарым, дус иштәрем Яндарымда булыгыз Ярты янды ялләмәйсә Халдым һеҙҙең устарыға Яшәргә күз дарман биргән Дөнья яме дуҫтарыҙа Яшәргә күз дарман биргән Дөнья яме дуҫтарыҙа Достарым, якындарым Улы терәк миңә һәр саҡ булығыҙ Достарым, дус иштәрем Рәхмәтлемен мин һеҙгә Достарым, якындарым Улы терәк миңә һәр саҡ булығыҙ Достарым, дус иштәрем Рәхмәтлемен мин һеҙгә Достарым, якындарым Һәр вакытта кәрәк ярдәм кулыгыз Достарым, дус иштәрем Яндарымда булыгыз Достарым, якындарым Улы терәк миңә һәр саҡ булыгыз Достарым, дус иштәрем Рәхмәтлемен мин һеҙгә Хөрмәтле ярман һәйүсә дуҫтарыбыҙ, ошоноң менән йырлы бүләк тапшырыу тамам. Яңы йылдың тәүге айы ғинвар айында үҙҙәренең тыуған көндәрен, иҫәлекле ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы тағы ла бер тапҡыр иҫәлекле ваҡиғалар менән асын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең байрам табынын яҡтыраҡ, йылыраҡ, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ.
Кыштын матур сағы сіллән, кыштынын уртаһы бигрәк güzel сіллән. Әллә кірдім ялқындарға, әллә қалдым халқындарға йөрәк түҙә илә. Ағас баштарында қылау, кірпік таштарында бигерәк күркәм қылау. Хүйеу, тере сәскә булыр хүйеу, тере хискә тулыр хукмак, истә торау.